ko wikenera ibintu byinshi mu d'affaires akenera ibintu byinshi faut faire attention mu d'affaires ni akazi karagoye ku ngiye byashaka ko nta pension ufise you have no way to run you better make it igihe cyose ingufu zigukundira gumukora uteza gukora kandi uzokunguka ko nta pension none ngana gutya watanguye utigariye ukuri zizigere gukorera umuntu je obligé ku growing nta growing I'm in trouble ufise abakozi bashika bangahe uteza guhemba kugira ibi nibi uri obligé ku growing sikwa ngo growing ngo kubera ngo ushake bo ngaha anye urana ko turi mu kayaga n'akazuba uricara hejuru ukumva uryohewe uraba ahantu hanumye hameze neza cyane cyane nk'abajya baba bafise turafise internet internet bihari turafise internet ubu donc uje guteramira ngahanye yafungura hariho afunguye nyene turamuha internet wow icyo nico cyambira avantage akawifikeza kabisa yego kubera urabona ko ama wifi twe tufise iri rapide ni Starlink ya satellite hama rero turafise n'ifungwa nziza mbo ahanye dufise imigambi ibiri turiko turakora aha ni Nyabugete twaba dufise ahandi za Buringa aha tuhagira ibintu vya maison de passage hama hakaba n'ibintu vya resto nta kabare karimwo ni restaurant classique hakaba hariho na fast food fast food ngazirahari hama hakaba na salle de réception ego hama muzaburinga turagira élevage élevage y'imbata n'ingurube kubera iki wahise mwahise ivyo bitungo kuko ntiwovuga ngo ivyo ngo birabuze n'umuzungu umunsi yaza ngaha gutera imbere ya colonisation mbe hari barabara hajyari yararikoze ababirigi bakoze 1000 km y'amabarabara bimbisha abarundi gushika naho abarundi biruka barahunga hajya bitima nabo ko babona igikenewe ariko basanze ishambo urangere baratunze muri make nta kurindira rezilite zizanwa n'abantu nurindira ngo widoge ingo ukore uronka amahera bikuvako urumva ukore je nivyo nabonye mu Burundi ivyo onye mu bisanzwe ekonomi y'u Burundi uyize neza urabona ko emptiness ahantu amahoro ahantu kwinjira ugashobora gukora ariko ivyo onye navyo ni vyiza uri hanze icugira urakreate cyo bita asset kubera asset burya ni ikintu gikomeye uri mu homme d'affaires burya business burya ari bajya batunze ba Donald Trump tuzi bajya ba milliardaire bagizwe n'ibintu byitwa asset liability na revenue nk'umu economist iyo ariko aravuga ngo Burundi ngo ni igihugu kiri vierge mu bijanye n'imigambi mufata ko kiri vierge mufatiye kuki mbo hari demande nini offre ni nkeya muri make dukenera byinshi bidahari kandi yego abasaba demande nini mu diaspora bavyumvye ari demande nini offre ni nkeya mu ma secteur menshi bien sûr hari ama secteur mu bisanzwe economie ni kintu kuri séparé de nous uteza kuciga kucacanaliza en fait économie igizwe na exchange nje ndafise ndaguhaye urampaye amahera de plus il y a beaucoup d'exchange de plus
Yes, turamutse cyane tubipfuriza amahoro y'Imana n'abantu maze hiyongereka amagara meza n'amafaranga. Turi kumwe na Christophe Ndayiragije mu diaspora yatembereye mbwa akaba ari karakorera hano mu gihugu cy'u Burundi. Christophe tukuramutse n'amahoro n'amahoro. Turi mu kibanza ciwawe hano inyabugete. Aho tubona ahantu hasa neza cyane. Murakoze cyane gose. Karibu tena. Kugira Christophe muzane umugambi nk'uyu. Byageze gute? Murabona ko nivyo maze nk'imyaka 25 ndi hanze igice cy'ubuzima. Okay. Harashikaho namye ngira sinigeze nkorera umuntu. Namye ngira ivyashara vyanje aho nciye hose. Yego. Harageze aho ukoresha abakozi benshi. Ugacuvuga ati mbe bashaka gute noza gukora nkorera igihugu mu gushinga nayo imitahe mu Burundi. Yego. Harashika imyaka aho utangura kwiyumvira ivyo ukurakura. Yego. Kwiyumvira ivyo bibazo. Rero nto nacenza ndazino ariko navyo ntakubesha ntivyari vyoroshe ko byari bigoye muri iyo minsi ma 2016 2015 ntihari hameze neza. Ariko umutima mweranda n'ukuri no yandungize. Ambwira ati taha harageze hama chamba force uko ariko nari mfise idee bica muri ayo ma idee shitsino niho natanguriye umugambi. Uyu mugambi rero niyo watumye umuntu ashobora gukora ibinyi. Iyo ni point ya mbere. Point ya kabiri nasanze binakenewe ndavye imyaka ngene niko nakura mvuga nti bujya kuba mu mahanga ugapfira amahanga gusa si vyiza. Witwa umurundi kubera uri umurundi hari Burundi. Utegeza kuvundi tubwo Burundi n'ubuki responsibility ufitiye niki. Okay. Canavuga ati mbe bashambe kweri umuntu aba muri Etats-Unis nagume muri Etats-Unis ari umurundi apfe atagenda gukorera ikintu mu Burundi. Abari muri Cape Town nagume muri Cape Town apfe adashobora gukora ikintu mu Burundi. Hama karabira mu bandi bazungu beinvestisa ukarabira nk'abantu b'abongereza ashobora kuba mu Bwongereza kandi agakorera mu kindi gihugu. Agacagira nationalité zibiri. Okay. Abajuifu nuko n'abajuifu bake baba mu gihugu kimwe. Hari mu diaspora yigeze kubigenza nk'ukwanyu atahakuze. Niwe yambwiye ngo murega ngo je nagumye numva ko mfise ideni ku gihugu. Mwera ngo caranyigishije mu mashure kindira bigisha n'abaganga n'abasirikare n'abapolisi ko muri bacunga umutekano. Ati rero je nagiye mu mahanga ndarahura ubumenyi muri make ndasumye ubumenyi suma nagatahe ati je numva rero mfise ideni y'ivyo nakora igihugu. Nico gikintu kabisa sinumva sibiragoye vraiment. Amweke uyise umurundi uteza kumva ko ari Burundi nico nakubwiye. Hariho devoir ukenera gukora. Nje narabonye n'abasomalia vraiment. Naho hari ibibazo iwabo barubaka. Yego. Rero nta excuse. Yuko ati ntihameze neza nivyo ibibazo sikwa ngo ndusanga hameze nabi uyo mwanya uritonda ariko ntushobora kugira excuse ngo hajya ahantu sindahaja bameze nabi ngo kubera ngo oya Uburundi nubwo abarundi. Yego. Nico gituma bwita Uburundi. Nico gituma huri utiyumva 100% kuruwa uruaho nyene. Donc ya soul yo ame igusaba yuko hari cyo ukora i Burundi. Ugishoboye nico gituma ariko ndabaza bamwe turatuganira muri ama komite y'aba diaspora informellement apana mu makomite. Bati iyo abarundi 1 million twaba dushika nka 1 million hanze dufate meme 500,000 y'abarundi bose bashobora kuvisita i Burundi rimwe mu mwaka. Juste bakaza bagashika mu Bwiza cyangwa muri Rohero cyangwa mu Kinindo cyangwa hehe bagaca bisubirira inyuma bakajya kantu bagaca basubira inyuma. Uburundi ntibwogira ikibazo c'amadolari. Uburundi ntibwogira ikibazo ca chômage kuko barafise uburyo. Ico rero ni ikintu gikomeye. Njewe sikuvuga ngo ndakunda Uburundi kuruta ni ibintu logique vyumvikana. Kubukunda bimeze nka hari ngombwa. Ni ibintu kiremwa muntu yarakwiye kwiyumvira. Ntibikeneye gukunda igihugu cyane ushobora no kwikunda ariko ugatereka ngende hajya ahantu hariho responsibility mfise hajya ahantu. Reka ngende ni nk'inzu yawe ariko nzi nini mubana n'abandi n'igicumba cawe. Ukaza ari cyo ugira ufise umugambi ukagakora
gushika gusa Eh. nu en fait uza ta idée nimwe iki niki ugashika gusa ukaraba famille ugaca wisubirira uzobuteje imbere igihugu muzaburinga turagira élevage élevage y'imbata n'ingurube kubera iki mwahise ivyo bitungwa ibitungwa ivyo rero abarundi bo hanze mu vyumve kuko hari ibitungwa ngaha élevage yo vraiment iroroshe gufasha kuronkamwe amahera uvyifashemwe mu buseriye kandi uri hanze biroroshe kuyikora kandi ukaronka umusaruro mwiza wo gufasha huri dufate nk'ingurube hari ingurube ushobora kugura amajana 2 amajana 3 zikiri nto ukagura nk'izishika 10 ukazirindira umwaka umyaka 2 zikakuvyarira zikaba nk'ingurube 100 zikubaye 100 ukazireka undi mwaka ushobora kuzigurisha umuriyoni n'igice urumva uronse amahera menshi umuriyoni n'igice ushobora gufasha aho uri ari mu Bubirigi ari mu Faransa ari muri Etats-Unis ari he ariko uravye ntuhomba ko uri hajya anya ingurube igoye mu kugaburira rero uri hanze ushobora kuzura yigaburira muri ya madolari uronka ko abari eleve ivyo ufungwa byino bikaba bizimbutse ico nico kidufasha cyane gusa kuruta abarundi bororeye ngaha birabazimba ko nta madolari baba bafise ikindi cya kabiri kumbata naho imbata zo ntizigwara ufa gushira ngaho imbata nigere gwara nizikunda kugwara nuko rushira ngaho zika 10 zigatamagi 20 15 mu mezi 6 urupango rubaguzuye gatoya nibaza ko kugira ngo muje kuri iyo migambi dufate yizo ngurube n'imbata mwari mwarinze kwifatira kanya ko kubimenya haje imbata burya ibaho nk'inkoko iratamagi ikabundikira ikaberura ego iratamagi iratamagi hama ki multiplier rapidement ico nico ciza kandi sigaye zizimvye kwa imbata aho isoko ryazo koko ziriho 45,000 zimwe ziguka zingabo ziguka 70,000 imwe uravye rero nko mu mwaka wiguriye ngizishika 30 zoguha ngizishika amajana 3 ifate mu kwezi uzurigurishiriza izishika 50 n'amahera ngahe menshi kabisa menshi cyane uri ngaho wirongera nk'izo miliyoni zingahe zica zigaburira ziya ngurube nuko nizo systeme mu Burundi ni vierge amahera ariho cyane gose ariko kumbata imbata umengo zirakunda kuja mu bintu by'ibiziba amazi wewe aho mwazigiriye ego nuko tutahagiye turarundi umunsi tuzoshora kuhaca visitego umuntu arazubakira akabubakira utuntu two gufungura ibiki sinifuje kugira inkoko ziragoye teza ko uri hajya hafi cyane zikunda kugwara cyane inka ndazikunda kabisa korora inka ni vyiza cyane ariko tuweza kufise race mu Burundi race nziza y'amata ariko nazo y'amata menshi ariko ziragoye kubera zikeneye imfungurwa nyinshi kuruta nje nico gituma na prefer ivyo onya ariko ivyo bindi kumbura umuntu agenda bo point nshatse kubwira aba cyane abarundi specialement aba diaspora nkuko ari kumbajije ngo gute waje imigambi wagizira iki no kugira ndumom d'affaires mu buzima bwanje bwose uraba ikintu kiri profitable no bwira abarundi yuko vraiment bo mu baba diaspora nibamenye ko i Burundi vraiment hari business zigenda neza cyane mu burimyi n'ubworozi vraiment na business zikomeye cyane wogira kandi ukunguka rero hariyo aba membre ba diaspora babidogera ngo reka gwajya ahantu nta mabarabara kwiye ni mabi ama telefone ntizikora WhatsApp nukuvuga ati ntuzeye connection neze neza internet ati nta matara akwiye iyo myidogo so iyo myidogo n'umuntu abarondera excuse vraiment tushatse kubiraba kuko if you want it bad enough ushaka ikintu bad enough ushobora no kuryama hagati ingurube zikaba ziri hariya imbata zikaba hariya ukamara iminsi 3 uryamye urazi ingene abantu bajya bazungu bakora muri South Africa akamara ukwezi atari muhira akora ari mu shamba nabo barundi dushaka siko ndabwira bandi bize bagaca baja mu biro bagaca na Ronsideni nibereye neza muri Canada nta kindi nirabira televiziyo ndavyuka ndindire passion sabo vraiment nobwira mbwira umuntu ashaka gutera imbere destination ni Burundi
kuko ntiwovuga ngo ivyo ngo birabuze n'umuzungu umunsi yaza ngaha gutera imbere imbere ya colonization mbe hari barabara ntajyari rihari hajyari yararikoze ababirigi bakoze 1000 km y'ibarabara y'amabarabara bimbisha abarundi gushika naho abarundi biruka barahunga hajya bitima nabo ko babona igikenewe ariko basanze ijambo urangere batunze baratunze muri make nta kurindira rezilita nurindira ngo widoge ingo ukore uronka amahera bikuvako urumva ukore je nivyo nabonye mu Burundi ntamaze umwanya challenge zirahaba ndivyo ibiturimwo biragoye nta wundi nta biragoye nivyo turi mu gihugu kitoroshe ngabyo twariko turavuga mu vyerekeye by'amoko vy'ibiki biza bigenda bigaruka ariko niyumvira ko twishizemo mu gukora cyane gose navyo vyogenda biparticipa mu guheza ivyo bibazo ko navyo ivyo bibazo bituma tudakoze cyane ibibazo by'amoko bica biguma bigaruka niyumvira naco ko ari point yofasha ko dutera imbere tugashinga kabisa amahoro akomeye. Okay, nk'umu economist iyo bariko baravuga ngo Burundi ngo ni igihugu kiri vierge mu bijanye n'imigambi mufata ko kiri vierge mufatiye kuki mbo hari demande ni nini offre ni nkeya muri make dukenera vyinshi bidahari kandi yego abasaba demande ni nini mu diaspora baravyumvira ari demande ni nini offre ni nkeya mu ma secteur menshi bien sûr hari ama secteur mu bisanzwe economie ni ikintu kuri séparé de nous uteza kuciga kucacanaliza en fait c'est économie igizwe na exchange nje ndafise ndaguhaye urampaye amahera de plus il y a beaucoup d'exchange de plus économie raduga sinzi ko vyumva yego cyane mbo rero exchange ama produit n'ama service atakiriho ariko akenewe niyo bita ama opportunité rero ziriho nyinshi cyane mbo ni wowe uca widentifia ukaraba ukavuga ati ibi inye no bigira bikamfasha hariho nibindi uca ubona ko hari ibindi abantu kubera badagira uburyo baca bajamwo bifise ibyo bita marge ya profit usanga itameze neza uca usanga uvuye hanze uje ko investisa kugurisha nk'isima isima waguze 70 ugaca uyigurisha 72 71 urumva ko utunguka use marge ya profit nto sivyo ariko ugiye muri élevage marge ya profit ni niniya sinzi ko vyumva kubera nko gucuruza isima hariho byo bita easy entry muri easy entry nukuvuga ati iyi secteur entry abantu hayinjiramwo benshi kubera iki ku mpamvu nyinshi hardware kubera ibintu ushiranga ukazoharura uvuye ku kazi cankwe kubera nivyo biriho cankwe kubera nta buzi benshi babijamwo sinzi ko vyumva ko tusanga profit na competitivité niniya ko tusanga ibindi navyo ugasanga biroroshe biragoye kubera it's not easy yuko bavyinjiramwo n'ibiki donc ivyo onye mu bisanzwe economy y'u Burundi uyize neza urabona ko emptiness ahantu amahoro ahantu kwinjira ugashobora gukora ariko ivyo onye navyo ni vyiza uri hanze icugira urakrea ico bita asset kubera asset burya ni ikintu gikomeye uri mu homme d'affaires burya business burya ari bajya batunze ba Donald Trump tuzi bajya ba milliardaire bagizwe n'ibintu bitwa asset liability na revenue asset nubwo uti uteza kuba ufise something you build inzu cyane cyane iri commercial c'est bien ishiguha asset ko ati buildings ikintu cha 100 miliyari liability bien sûr nko kibuildiga wenyene urafise aho watanguriye ushisa aho watanguriye ugaca ufata arakadeni ukeneye ukongereza ugacuheza ufise liability ukagerageza ivyo ni babarundi ko ndababwira ukagerageza ukavuga ati no i asset yanje nshaka kugira kwigira 1 miliyari ariko ikaba commercial well placed and commercial ugaca ugira ico bita mbo i asset umva ifise umuriyare w'amadolari w'amaburundi par exemple ukaba ufise liability ya 100 millions autour ya 10% 20% ntuje hejuru ya 20% ugaca ugira yo ukuvuga ko ni nka ba Trump usanga afise 10 miliyari ya asset ariko 3 miliyari na bank sizi ko vyumva hama rero ugacugira revenu ugaca stabiliza revenu
aho rero ubutanguye rero kugenda nko ndiko mbwira aba d'affaires kandi baranabizi kwacu ugenda rero ugenda uteza imbere andi ma secteur hashikaho mu myaka 5 imyaka 10 ufise ibintu vyinshi ko wikenera ibintu vyinshi mu d'affaires akenera ibintu vyinshi faut faire attention mu d'affaires ni akazi karagoye ku ngiye vyashaka ko nta pension ufise you have nowhere to run you better make it igihe cyose nguvu zikukundira gumukora uteza gukora kandi uzokunguka ko nta pension none ngana gutya watanguye utigariye uko nzigire nkorera umuntu je obligé ku growing nta growing I'm in trouble ufise abakozi bashika bangahe uteza guhemba kugira ibi nibi uri obligé ku growing sikuvuga ngo growing ngo kubera ngo ushake uri obligé donc ntukorera leta abandi barindiye pension wewe ukura he bon ico rero nico gikomeye utugeza kumenya system economic urayiga ukavuga ati okay how shall I go nivyo nako navuga ivyo rero umu diaspora bikora gute afise amahera menshi haraza karaba a well placed place afise $1 akagura ahantu akahubaka agashika a un certain moment agaca saba akantu kakadeni agacagira iciza cino amazu y'ino aduga ibeye ningoga ibeye zino umunsi nagura ngaha hari 7 millions par an ubashitse kuri 55 dans moins de 3 ans urumva ugacugura uko ugacuduza naho wafise warasavye akadeni ka 10 millions ya valeur iduga iba yagafuse wow sizi ko vyumva ntufise risque you have to take a risk ububizi ko ari risk ufasha ukacukora ugatangura kunguka bien sûr handi ma facteur aca ya affecta muri revenu la sécurité le facteur sécurité ala amahoro ariho mu Burundi atari ico kibazo turimwe ubunye je sais sûr yara amahoro meza kandi nimvira ko azogumuku dusenga umukama dufasha icya kabiri gifasha leba ni nziza iri moins cher ntuze abakozi ni nziza iri moins cher isaba gusa suivi iri closer hakaba n'izindi elema zindi ushobora kwihanganira ushaka gushika ku kintu nico gituma mvuga ati abarundi vraiment ni muze mwoshora peut-être kuraba ingene situation meza ariko Burundi n'ahantu hambere ushobora gutera imbere n'ukuri. Okay, nabonye i resto yitwa Bela ya Belas Bela nizina nyene kujya twumva Bela nizina nyene twa urondera akazina koroshe kugira ngo abantu bashobore kugafata facilement okay mbona ari kibanza ciza ariko we nka nyene kuhubaka mubona na service mwateguye uko zitangwa niki cyo tuma umuntu atofata urugendo ngo aje za Rumonge cyangwa ahandi kuryoherwayo mpaka kaza ngaha bo ngaha anye urana ko turi mu kayaga n'akazuba uricara hejuru ukumva uryohewe uraba ahantu hanumye hameze neza cyane cyane nk'abajya baba bafise turafise internet internet ihari turafise internet ubu donc uje guteramira ngahanye yafungura hariho afunguye nyene turamuha internet wow ico nico cambira avantage akawifikeza kabisa yego kubera urabona ko ama wifi twe tufise iri rapide ni Starlink ya satellite ama rero turafise n'ifungwa nziza ama hamburger ama pizza ama gato ya anniversaire turafasha abantu bashaka kuza muri anniversaire tukabatekera abakozi bakafasha ama service yose yego turafise n'ibintu vy'ama jus turafise ibintu vy'ama Rolex ama hot dog ama inkoko turafise utuntu twinshi nyene umuntu ashaka kuryoherwa ari mu rugendo ufata umva urazi ko ushobora gusonza ugatereka nihagarikira Nyabugete imbere ko mbandanya mu Rumonge yego kandi ikize no kwikaburimbi yego hariho na maison de passage abantu bo hanze baraza maison de passage zirekipe vyose ntushobora kubura amatara turafise ingene tubakira amatara n'amazi hama bashaka bakaca baza ngaha no gufungura ngaha cyangwa bakitekera yego nuko yego je reka mananda ukeze yuko mwagize umugambi mwiza uretse ko ari umugambi utanga amataxi kuri leta ugaha akazi bene wanyu b'abarundi ngaha urumva nahantu ukorosha ubuzima yego cyane gose ndabashimiye cyane monsieur Christophe merci beaucoup mbasaba abariko baradukurikira kino ngano mu gisangiza abandi waryohewe ngwino
bahita kuri Bera Resto. Ugiye utaduhaye adresse neza. Ni Nyabugete muri phase 2 kwibarabara neza ya RN twarija mu Rumonge turi kwibarabara. Hama uvuga ngo uje ushobora kubaza ati kuri Bera cyangwa kujya Vitali. Kujya Vitali. Donc usa nk'uvuye za ville urengana kwa Sebatutsi gato. Urengana gato kwa Sebatutsi cyangwa hajya kuri Sendede Kanyosha. Hari ibiro ya Sendede cyangwa kwa Sebatutsi. Ushitse hajya urabandanya gato nk'uja mu Rumonge gatoya nk'iminota 2 utubona mu buryo. Hariho na payote mu buryo. Ego. Nuko turabashimiye gose. Murakoze.